puud tuleb hakata kujundama juba alguses. See, kui ostetakse omale viljapuu, istutatakse aeda ja arvatakse, et ta on veel väike ning teda tuleks lasta kasvada, see tegelikult ei ole puule kasulik. Esimese asjana alustades puu lõikamist tuleks käia nii-öelda ümber puu ja kujutada ette, millised oksad tuleks ära lõigata, et selle lõpptulemus oleks just meelepärane. Kõige esimesena lõikame ära need oksad, mis on ilmselgelt üleliigsed, ehk siis paralleelsed oksad, ühe paralleelsetest okstest. Sest nemad hakkavad kasvama üksteise peale ja varjutama teineteist päikese eest. Lõiked tehakse võimalikult peaoksa lähedalt, tüükaid ei jäeta. Oksad, mis kasvavad täpselt võra sisse ja on püstised, tuleks samuti eemaldada. Siin on näha ristuvad oksad, millest tuleb samuti valida üks, sest et kui need natukene kasvavad, siis hakkavad nad tugevalt teineteise vastu hõõrduma ja mõlemad oksad saavad kahjustatud. Alles jäävaid oksi tuleks kärpida. Nad on natukene liiga pikad. Kärpimine tehakse alati alumise punga pealt, kuna pungast hakkab kasvama uus oks ja meie soov on, et meie puud kaarduksid pigem allapoole. Oksad lõigatakse natukene nurga alt, mitte täiesti sirgelt, siis paranevad haavad paremini. Nüüd on meil juba näha selle puu kasvu kujutama võra on nii-öelda puhastatud. Enamik okstest, mis täiesti ilmselgelt tuli eemaldada, on eemaldatud. Ja nüüd me saame hakata mõtlema selle peale, milline ta peaks välja nägema. Praegusel hetkel on temal üks väga tugevalt väljapoole ulatuv külgoks, mille me peaksime eemaldama, sest see on ka juba näha, et see puu kaldub veidikene kõrvale tänu sellele raskele külgoksale. Suuremate haavade parandamise hõlbustamiseks kasutame spetsiaalset haavapeitsi. Vanasti määriti puude haavad kokku värviga. Seda tegelikult teha ei tohiks, kuna värv kuivatab haava ja ei aita tal mitte paraneda. Kõige väiksem haav, mida on mõtet määrida, algab sealt 4 cm. Väiksel puul võib ka väiksemaid haava määrida. Meie selle ühe ainsa haava määrime.